Report to borok to sanai no do bongni chariwi. Kintu je incident wngmani abo to belai khe hamli hai se. Chwng ro phai saima phaikha je o amo hai je samung sitra khainai rok bongni police ni bisingo phano borok no tabuk borok suspense khaijak. Hingke khwna soni ni bisingo borok police remand o tunani sao. Hingke tabuk je thangnai borok no to chwng kiphil to twi manliya. Hai phano tabuk je bini family no cholna bagwi tamo tamo nang tong bongni, aborok bebak no chwng salaikha. Hingke bobo chwngno assurance rikha je khlai rinai. Tai boni je chwng tini aro thangwi kok samani saimankha je bongni je thwinani bongni songsaro loan simi se kaitham najak tong. Bondhon, erpore SSG, tei kaisa Sathi. Hingke bongni o loan simi se bongni prai maso 10 theke 12 hajar rang baio. Hingke abo to borok bahai khe sunai, tei aboni bade borok chanani aborok kunu phano kwrwi. Hingke tini ro phai SDPO bai kok sai motamuti chwng kaham no discuss khlaikha. Hingke bo sao je government hoite dakti no ekdom immediate no bono kaisa job riwi rinai hinwi bini family cholna bagwi. Hingke chwng teibo kok kwrak kai saka, chwng khwnamani khe tamo hin je o je tabuk amo hai je khlai tongjaknai rok, jero je o dino OC tei sub inspector tei Rajkumar, borok mane kwbangma torof theke ba biyang theke bo mane je tak bongni je thwinani family rokno case withdraw khainani bagwi amo hai khe try khai tongo hinwi. Hingke chwng bike thang thong thong khai saka, amo hai jodi gotona hwnkhe chwng mo Monir Bazar borok thana swbai rinai si. Bwswk khe chwng gate o siri khuble na. Amo hai jotono jodi wngkha khe chwng thana swbai bokhok bai rinai. O kok bono ang baithang thangkha se. Abono tabuk chini roni chini YTM warriors tongo, TW warriors tongo. Borok update nai tongthun, bong a jaga o nogo thangwi. Borok to je thwinani poribar rok, borok to aswk siya. Bongno rang kisa misa riwi thok pon mano. Abo hai khe chwng tini sai klangkha chini warriors rokno, borok salo waisa thangwi update nanai, bongno kebo phaiya tei rangni lub da phunuk pai, case rosai da na phai, amo hai rok jodi sakai, direct chwng borok bai contact khai rinai sai klangjak. Jodi amo hai borok jodi phai manjak phai kai sini kai, chwng bongno bai rehai ri hai si. Bongno bo chwng rehai ri hai si. Aino je tongmani chwng abono khlainai. Je so abono chwng je thwinani bagwi to chwng dukho nango. Dukho nang phano chwng bo je thwi thangkha chwng bono to tei kiphil twi maliya. Abono chwng belai kha khamo hai si. Tei abono chwng sana muchungo chwng naidi amo hai khe jodi chwng athani si chwng songkha komung khe chwng mo Tripura rajyo o. Chwng amo hai jodi chwng tok thalai chini bisingo chwng bwthalai tong hakai aborok belai khe chaya hai si. Amo hai rokno chwng ma mwthaknai, chwng abo mwthaknani try ma khainai. Chwng abo hai rok jodi wngwi tong hakai chwng pal bachawi chwng abo hai rokno ma kasonai hai si. Bo tini rubber da khogwi tongkha, rubber sheet da khogwi tongkha, scrap da khogwi tongkha, abo kunu ya hai si. Abo majra rinai saba, abo ain kanun tongo. Borok si rinai. Bo decision khainai saba, oro Rajkumar decision khainai saba. Tini no thana o phai, o je OC bo phaikha, sub inspector bo phaikha, borok le saba buna. CC camera footage tongo, chwng rehai ri hai si. Thik moto justice maya khai, chwng Tiprasa rok, chwng kuno party ni wngwi phaiya tini, chwng Tiprasa ni wngwi kha nangwi phaio, chwng rehai riglak hai si bongno. Aswkno belai belai hambai. All media friends rokno. Tini chwng chini takhuk Badol no buthemo twi chwng bini spot o thang, family bai malai ha, family bai kok sa ha, bini chwrai khoroktham tongo, tei mma mpha tongo, bura buri, mosto family komjor, ekdom gorib hinmaio, chani mai kwrwi, tongni nuk kwrwi, nukha se nukhung chini Tiprasa rok. Bini bihik uanajak, bwsa tinjono bahai khe pusinai, tai self help group, Bandhan, je lamani bahai khe rinai, belai uanajak. Nokhongni pillar kaisa kwlai thang, hwnkhe nukhung haino kwlai thango. Obono twi chwng kok saka, thana o phaikha, chwng kok saka SDPO sir bai, tai je Badolno bui rangma hari rinai, o bunai no, culprit no sasti rina bagwi. Borok panch jon suspend wngkha, SPO tin jon, tai sub inspector khoroksa, tai constable khoroksa. Borok CCTV footage tongo, 24 ghonta hor sal CCTV cholima tongo thana o, abo CCTV footage jate systematic naharwi ain moto todonto wngna wngthung chwng salaikha. Tai bini family o jeta khoti puron borok masani rang mano chwng pai maya rang bai. Tophano tabuk je family bahai khe choli thanai abo borok government ni wngwi rinani chai tongnani bagwi chwng kok saka, abo borok nainai hin sao. Naiya sak chwng chai tongwi tongnai, chwng YTF, TWF, chwng joto tongo. Borok man de man maya, chwng abo kwrwngwi tongnai. Jeni manthai mana wngthung, taratari chwng obo government no request khaio. Je culprit rok jate next time mo omo hai jate kuno thana o tangthung chwng obo naio. Chini Tiprasa bai law and order o tongo, sikokni bagwi saja tamo, murder case bagwi saja tamo, borok rinai, chwng public rinani kuno uko kwrwi. Nwng police hinphano bono kuno saja rimaya, ain se rinai. Nwng police hinwi bunani kuno odhikar kwrwi, sikok hwnwi, kok khnaya hwnwi, kuno court o, je thana o bunani odhikar se kwrwi, ain se kwrwi. Abo bagwi je yak tisai bunai officer rok borokno saja man nang thung hinwi chwng request khaio, borokno bar kaham khai todonto wng nang thung, abono chwng kok nang. Chwngbo haile achugwi tongya, chini TWF khorang kwrak khe tisanai chwng joto pal khai. Obono chwng borok bai kok salai. Bisino hambai.